Du berührst mich. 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 Ich würde gern, dass wir es noch einmal ganz sanft singen, sodass Jesus dich berühren kann. J'aimerais qu'on chante ça encore tout doucement pour que Dieu puisse te toucher. Es sind mehrere Leute hier, Il y a plusieurs personnes qui sont là. die haben so richtige Herzprobleme und Bedrückungen. Ils ont comme ça une oppression, des problèmes au cœur. Es ist jemand, du hast eine Schlagader, die ist ziemlich zu. Il y a quelqu'un dont l'artère est assez fermée Und Gott möchte Wunder verbringen. et Dieu voudrait faire un miracle. Möchtest du dich berühren lassen? Est-ce que tu veux te laisser toucher par Dieu? Möchtest du dich berühren lassen? Est-ce que tu veux être touché par Dieu? Stellt die Frage ein drittes Mal. Je pose une troisième fois la question. Möchtest du jetzt berührt werden? Est-ce que tu veux maintenant être touché par Dieu? Die Heilungskraft ist hier. La puissance de guérison est là. Es ist hier. Elle est là. Und ich glaube, viele sind gerade im Ebene des Geistes, Je crois que beaucoup d'entre vous sont au niveau de l'esprit weil sie den Heiligen Geist spüren heute Abend. parce qu'ils sentent le Saint-Esprit ce soir. Und sie wissen, dass Gott hier Et ist. ils savent que Dieu est là. Und er möchte, Et ils voudraient, es ist seine Sehnsucht, c'est son soupir, son envie, son désir dass du geheilt wirst, que tu sois guéri, dass es dir gut geht, que tu ailles bien, dass es dir gut geht. que tu ailles bien. Lass es uns noch einmal ganz sanft singen Chantons encore une fois tout doucement. und dann empfange Et gerade. alors reçois. Du Du berührst, du berührst. Und Herr, ich nehme jetzt Autorität Seigneur, maintenant je prends autorité über jeder Geist des Asthma. que sur tout esprit d'asthme. Und du, wie Asthma hast, Et toi qui as de l'asthme, hör zu. écoute, Ich sage im Namen Jesus, stopp. je dis au nom de Jésus, stop. Ist egal, warum und wann es reingekommen Peu ist. importe quand et où c'est rentré, Es muss weggehen. ça doit te quitter. Es muss Ça rausgehen von doit dir. sortir de toi. Es geht jetzt weg. Ça sort maintenant. Auch jeder Gedanke des Todes geht Aussi, jetzt toute weg. pensée de mort te quitte maintenant. Und du, wie jedes Jahr chronische Bronchitis hast, Et toi qui as une bronchite chronique chaque année, empfange jetzt, reçois maintenant dass deine Bronchien geheilt werden. que tes bronches soient guéries Und dass diese Bronchitis nicht mehr zurückkommt. et que ces bronchites ne reviennent plus. Es muss stoppen. Ça doit stopper. Es ist die Hand Gottes. C'est la main de Dieu. Die Hand Gottes berührt dich. La main de Dieu te touche.
Und einige Leute haben einen kurzen Atem. Certains d'entre vous inspirent, expirent tout courtement. Und jetzt möchte ich, dass du tief Et einatmest. maintenant, j'aimerais que tu inspires Ich profondément. möchte, dass deine Bronchien aufgehen, dass deine Lunge aufgehen. J'aimerais maintenant que tes bronches, que tes poumons s'ouvrent tout grand. Atme es ein. Inspire profondément. Der Ruach Gottes Le Ruach de Dieu möchte jetzt reingehen. veut rentrer maintenant. Ruach ist wie ein Wind. Le Ruach, c'est comme un vent. Atme es ein jetzt. Inspire maintenant. Deine Bronchien, deine Lunge werden jetzt geheilt. Tes bronches, tes poumons sont guéris maintenant. Und auch du, wie vielleicht 30 oder 40 Jahre geraucht hast, Toi aussi qui as fumé 30 ou 40 ans, Gott möchte dich nicht anklagen. Dieu ne t'accuse pas. Er möchte heilen. Il veut guérir. Auch diese Bronchien, wie vielleicht durch den Nikotin zerstört ist. Peut-être aussi ces poumons qui sont abîmés par la nicotine. Gott ist größer. Dieu est beaucoup plus grand. Er ist größer. Il est plus grand. Es gibt kein Verdammnis, Il n'y a pas de condamnation. wenn du in Jesus Christus bist. Si tu es en Jésus-Christ, Und deine Lunge soll geheilt werden. que ton poumon soit guéri. Soll geheilt Il werden. doit être guéri. Du musst nicht immer diese Huste haben Il ne morgens. faut pas toujours que tu tousses le matin. Dieser Gott, wie heilt ist hier. Ce Dieu qui guérit est ici. Und danke, Herr, dass heute Abend Et merci Seigneur que ce soir, jeder Geist der Krankheit, tout esprit de maladie, jeder Geist der Schwachheit tout esprit de faiblesse gebunden ist. soit lié. Und du wirst heute Abend nichts sagen können. Et ce soir, tu ne pourras pas dire, Und du hast keine Autorität. et tu n'as aucune autorité. Hier ist jetzt Raum Gottes. Ici, maintenant, c'est l'endroit où il n'y a que Und Dieu. jede andere Autorität, die gegen das geht, Et toute autre autorité qui va contre Dieu ist jetzt gebunden. est liée maintenant. Es ist seine Stunde. C'est son heure à lui. Der Heilige Geist hat heute Abend Freiheit. Le Saint-Esprit a toute liberté maintenant. Keine Hexerei, keine Religiosität Aucune religiosité, aucune sorcellerie wird verhindern können, was Gott heute Abend vorhat. va empêcher ce que Dieu veut faire ici ce soir. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. In Jesu Au Namen. nom de Jésus. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. Ja, dürft ihr für Gott machen. Vous pouvez applaudir votre Dieu. So, herzlich willkommen. Soyez les bienvenus. Eine Frage nur, wer war denn die 3 erste Abend nicht da? Macht mal die Hand hoch. Qui d'entre vous n'était pas là les 3 Ok. premiers soirs? Okay, er kommt vielleicht trotzdem in den Himmel, aber es ist okay. Vous irez quand même au ciel, c'est ok. Für die, die es nicht wissen, es ist jeder Abend aufgenommen worden und am Büchertisch könnt ihr sogar das ganze Set verlangen, um es wieder zu hören oder sogar vielleicht zu verschenken. Pour ceux qui ne savent pas, toutes les soirées sont enregistrées. Nous avons aussi fait des CD et dehors, vous pouvez les obtenir. Vous pouvez avoir tout le set avec les 4 CD. Unsere Susanne wird die ganze Nacht kopieren, ist kein Problem. Notre Suzanne va copier toute la nuit, c'est aucun problème. Ja, wir bringen ihre Matratze hoch. On va lui ramener un matelas. Das ist Hingabe. Ça, c'est le don de soir. So, Ok. seid ihr bereit? Est-ce que vous êtes prêts? Sicher? Sûr? Gut. Bien, très bien. Normalerweise, Normalement, wenn du Christ bist quand tu es chrétien, und du bist wiedergeboren, que tu es né de nouveau, ist etwas in dir drin. il y a quelque chose en toi Und das möchte Reich Gottes bauen. et cela voudrait construire le royaume de Dieu. Wenn du das nicht hast, Si tu n'as pas cela, dann stimmt etwas nicht. il y a quelque chose qui n'est pas tout à fait juste. Wenn der Geist Gottes in dir ist, Quand l'Esprit de Dieu est en toi, dann hast du einen Wunsch. alors tu as un souhait Dein Reich komme, dein Wille geschieht. que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Und solange das Reich Gottes nicht gebaut wird, Et aussi longtemps qu'on ne construit pas le royaume de Dieu, ist das Reich der Finsternis übermächtig. les puissances des ténèbres sont en surpuissance. Und Gott möchte, dass wir Reich Gottes bauen. Et Dieu voudrait que nous construisions le royaume de Dieu. Jesus ist gekommen, Jésus est venu Reich Gottes zu bauen. pour construire le royaume de Dieu. Und er hat den Anfang gemacht. Et il a fait le début. Er hat den Geist des Todes, Verdammnis und die Sünde zerbrochen. Il a brisé l'esprit de mort, de condamnation
et de malédiction. Wir dürfen zum Vater gehen. Nous, on peut aller chez le Père. Der Vorhang ist zerrissen. Le rideau a été déchiré. Es gibt kein Verdammnis für die, wie in Jesus Christus Il n'y sind. a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Verstehst du? Tu comprends? Das ist eine Tür Ça, c'est une porte. und jetzt können wir Reich Gottes bauen. Et maintenant, on peut construire le royaume de Dieu. Es gibt Christen, Il y a des chrétiens, ich nenne sie die Schläfer. je les nomme les dormeurs. Die sind errettet, Ils sont sauvés, sie haben eine Gemeinde, ils ont une église, sie sind anständig, ils sont gentils, sie warten, bis der Herr wieder kommt oder bis sie sterben. ils attendent que le Seigneur revienne ou qu'il meure. Und was wichtig ist, ganz anständig sein. Et ce qui est important, c'est d'être très gentil et correct. Ich habe es probiert, das geht nicht. Moi, j'ai essayé, ça marche pas. Geht nicht. Ça marche pas. Aber ich habe etwas anderes in mir drin. Mais j'ai quelque chose d'autre en moi. Ich möchte Reich Gottes bauen. J'aimerais construire le royaume de Dieu. Und im ersten Gebet, wie Jesus uns gegeben hat, steht es drin. Et dans la première prière que Jésus nous a donnée, c'est écrit Dein Reich komme. que ton règne vienne, Dein Wille geschieht, so wie es im Himmel, so auf Erde. que ta volonté soit faite au ciel, sur la terre. Es soll heißen, der Wille, wie im Himmel ist, der Wille Gottes muss auf die Erde Ça veut dire que kommen. la volonté qui est dans le ciel doit descendre sur la terre. Und es ist der Wille Gottes, Et c'est la volonté de Dieu dass alle Menschen errettet werden. que toutes les personnes soient sauvées. Und heute Abend möchte ich euch sprechen über dieses Reich Gottes. Et ce soir, j'aimerais parler de ce royaume de Dieu. Wenn du einen normalen Pastor fragst, Si tu demandes à un pasteur normal, was Reich Gottes ist, qu'est-ce que c'est le royaume de Dieu? was er bauen soll, Qu'est-ce qu'il doit construire? dann sagt er, meine Gemeinde. Il dit, mon église. Da ist Struktur drin, Il y a de la structure, da haben wir Kinderarbeit, Jugendarbeit, Teenie-Arbeit, donc on a du travail d'enfants, de jeunes, de teenagers. Gottesdienst machen, On fait des cultes, lehrende Leute geben, on enseigne les personnes. das Reich Gottes bauen. C'est construire le royaume de Dieu. Wenn du manche Frauen fragst, Si tu demandes certaines femmes, sag ja, ich mache Kinderarbeit. oui, moi je fais le travail d'enfant. Und der andere sagt, mein Reich Gottes, ich bin begabt, ich bin Handwerker und ich repariere alles, was kaputt ist in Räumlichkeit. Et de quelqu'un d'autre qui a des dons manuels, il va dire, oui, moi dans l'église, je vais réparer tout ce qui est cassé. Und Evangelisten sagen, ich muss evangelisieren gehen. Et les évangélistes disent, moi je vais évangéliser. Und Missionare wollen ins Ausland gehen. Et les missionnaires, eux, veulent aller à l'étranger. Ist ein bisschen runter machen noch bei ihr. So, und das ist Reich Gottes bauen. Ça, c'est construire le royaume de Dieu. Ein bisschen. Un peu. Das ist aber die unterste Stufe, C'est l'étage le plus bas. weil das hat immer etwas zu tun mit dem, will ich sagen, mit dem physischen, mit dem Materiellen, mit dem, was man berühren kann. Ça, parce que tout cela, ça a à voir avec tout ce qu'on peut toucher. Reich Gottes ist ein schönes Gebäude bauen, Le royaume de Dieu, c'est construire un bel immeuble, Kirche, une église, Struktur une dazu, structure là-dedans, alles Mögliche. tout cela. Aber Reich Gottes bauen Mais construire le royaume de Dieu, ist zuerst im Geist. c'est d'abord dans l'esprit. Und das ist viel, viel schwerer. Et ça, c'est beaucoup, beaucoup plus difficile. Und wenn man Christ wird, Et quand on devient chrétien, möchte man Reich Gottes bauen. on veut construire le royaume de Dieu. Und dann muss man probieren, etwas zu machen, Et il faut essayer de faire quelque chose was sichtbar ist. qui est visible. Ich gebe dir ein Beispiel von meinem Leben. Je te donne un exemple de ma vie. Ich habe eine dramatische Bekehrung gehabt, J'ai eu une conversion très dramatique, eine ganz reale Bekehrung. donc une conversion très réelle. Und ich wollte Reich Gottes bauen. Et je voulais construire le royaume de Dieu. Aber ich habe keine Erkenntnis gehabt. Mais je n'avais aucune connaissance dans ce domaine. Das Erste, was ich gewusst habe, La première chose que je savais, ich muss eine Gemeinde suchen. il faut que je cherche une église. Und ich habe eine Gemeinde gefunden. J'avais trouvé une église. Bin dort in den Gottesdienst gegangen. Je suis allée au culte là-bas. Ich habe da gelernt, was Anbetung ist J'ai appris ce que c'était la louange und viele andere Sachen. et beaucoup d'autres choses. Aber ich habe gewusst, ich will jetzt etwas machen. Mais je savais, je voulais faire quelque chose. Und zu dieser Zeit war ich ein Geschäftsmann. Et à ce moment-là, j'étais un homme d'affaires. Und in der kleinen Pfingstgemeinde, wie ich war, Et dans cette petite église pentecôtiste où j'étais, die war arm. elle était pauvre. Und ich habe das sofort gesehen. Et je l'ai tout de suite vue. Ich glaube, der Teppichboden war 50 Jahre alt. Je crois que la moquette, elle avait 50 ans. Die Stühle waren kaputt,
Les chaises étaient cassées. Das sind bestimmt 20 Jahre nicht mehr gestrichen worden. Ils les ont sans doute plus peints depuis 20 ans. Man hat die Armut gespürt. On sentait vraiment la pauvreté. Und ich habe gewusst, da bin ich am richtigen Platz. Et je savais, là, je suis vraiment à ma place. Ich werde das Geld verdienen Je vais gagner de l'argent und werde investieren in die Gemeinde. et je vais investir dans l'église. Der Pastor war schon so lange dort, dass das war gar nicht mehr gemerkt hat, wie das aussieht. Et le pasteur, ça fait tellement longtemps qu'il était là que lui remarquait même plus dans quel état était l'église. Das war so im Hinterhof drin. C'était comme ça dans une cour à l'arrière. Und die Leute, wie Autofahrer haben, Et les gens qui roulaient en voiture. ich habe gedacht, wie heiliger sie sind, wie mehr haben sie Rostflecke. Et je pensais, plus ils étaient saints, plus ils avaient des taches de rouille sur leur voiture. Und das war so diese Zeit. Et ça, c'était ce temps-là. Ich habe gewusst, das ist nicht okay. Et je savais, ça, c'était pas OK. Geld verdienen. Gagner de l'argent. Ich werde das erste Teppichboden verändern. D'abord, je vais changer la moquette. Ich werde neue Stühle kaufen. Acheter des nouvelles chaises. Streichen lassen. Laisser peindre l'église. Den Vorhof richten. Donc, restituer cette cour extérieure. Ich wollte alles schön machen. Je voulais tout rendre beau. Reich Gottes bauen. Construire le royaume de Dieu. Ja, ich habe nichts anderes gewusst. Je ne savais pas autre chose. Ich bin ein praktischer Mensch. Je suis une personne très pratique. Und das war einfach, was man von meiner Kindheit in Erinnerung da war. Gemeinde Gottes ist immer Kirche. Et ce que je me rappelais de mon enfance, ce que c'était l'église, le bâtiment. Gut organisiert und Kirche und mit Chor und allem Möglichen drin. Donc l'église bien organisée, avec une chorale, une bonne structure. Und das haben wir alles in der Schweiz, Et ça, on l'a tous en Suisse, in Deutschland, en Allemagne, in Frankreich. en France. Wie weit sind wir gekommen, Reich Gottes? Et comment est-ce qu'on a fait grandir le royaume de Dieu comme ça? On est à quel point? 1%, 2%, On est à 1%, 2%, 3%? 3%? Wiedergeborene, lebendige Christen. Des chrétiens nés de nouveau, vivants? Und das schon seit Jahren. Et ça depuis des années. Und sogar Tendenz leicht runtergehen. Et peut-être même la tendance décroissante. Das bedeutet, wir haben etwas falsch gemacht. Ça veut dire qu'on a fait quelque chose de faux. Weil Reich Gottes ist nicht 3%. Parce que construire le royaume de Dieu, ce n'est pas 3%. Und viele geistliche Leiter sind zufrieden. Et beaucoup de leaders spirituels sont contents. Sie haben ihre Gemeinde, Ils ont leur église, Mitglieder, ils ont les membres, ihres Gehalt. ils ont leur salaire, Alles gut organisiert. tout est bien organisé. Ein Pastor hat mal gesagt in der Schweiz, Un pasteur m'a une fois dit en Suisse, das Wichtigste ist für mich Frieden. la chose la plus importante pour moi, c'est la paix. Dich kann ich nicht einladen, Toi, je peux pas t'inviter. du bringst Chaos. Toi, tu ramènes le chaos. Das Wichtigste ist Friede. La chose la plus importante, c'est la paix. Und ich habe dann gesagt, im Friedhof ist auch Friede. Je lui ai dit, au cimetière, il y a aussi la paix. Und das ist der Zustand, eine Zufriedenheit, Reich Gottesbau. Wir haben unser Gebäude, wir haben unsere Stühle, wir haben unsere Anlage, ist alles da, Kinderarbeit, Jugendarbeit, alles Mögliche. Et ça, c'est la circonstance actuelle de l'Église. Tout est beau, on a le travail de jeunes, les chaises, la sono, tout est bien organisé Alles actuellement. gemacht. Tout est bien fait. Das ist aber nicht Reich Gottes bauen. Mais ça, c'est pas construire le royaume de Dieu. Reich Gottes Bau hat nichts mit Materie zu tun, sondern mit Geist. Construire le royaume de Dieu n'a rien à voir avec le matériel, mais avec le spirituel. Ich erzähle ein bisschen weiter. Je continue à raconter. Dann habe ich einige Sachen ja nicht so später verstanden, dass es nicht Materie allein ist. J'ai compris ça un peu plus tard, que c'est pas seulement des choses matérielles. Und dann hat Gott angefangen, bei mir anzuklopfen. Et Dieu a commencé à toquer chez moi. So, es hat angefangen mit Träumen, dass ich predigen soll. Et ça a commencé avec des rêves que je devais prêcher. Und das ist das Letzte, was ich wollte. Et c'est la dernière des choses que je voulais faire. Es ist doch einfacher, Teppichboden zu kaufen und Geld auszugeben, anstatt zu predigen. Et c'est donc plus facile de dépenser des sous pour changer une moquette ou autre chose que de prêcher. Und ich dachte immer, soll ich jetzt nur Bibelschule machen und das lernen? Nein, ich will das nicht. Et je pensais, est-ce que je dois encore faire une école biblique? Est-ce que je dois apprendre quelque chose? Non, ça, tout ça, je ne voulais pas. Und dann hat mir Gott einen Bibelvers gegeben. Et alors Dieu m'a donné un verset biblique. Matthäus 16, Vers 20. Matthieu 16, verset 20.
Und da steht geschrieben, Et là, il est écrit, und die Jünger predigten das Wort et les apôtres prêchaient la parole, und Gott bestätigte ihr Wort durch Zeichen und Wunder. et Dieu confirmait leur parole par des signes et des miracles. Und wenn du ein bisschen die Bibel kennst, Apostelgeschichte, Si tu connais un peu la Bible, l'histoire des apôtres, war die Materie gar nicht so schlimm, wichtig, tout ce qui était matériel, c'est pas tellement important, sondern Zeichen und Wunder. mais des signes et des miracles. Und das ist eine andere Ebene wie Materie. Et ça, c'est un autre niveau que la matière. Das ist geistlich. Ça, c'est spirituel. Und das ist Gott. Et ça, c'est Dieu. Menschen können Kirche bauen, Les humains peuvent construire des églises, Organisation, faire de l'organisation, aber Zeichen und Wunder können Menschen nicht machen. mais les signes et les miracles, les hommes ne savent pas faire ça. Und das ist eine andere Ebene. Et ça, c'est un autre niveau. Und als ich das gelesen habe, Et quand j'ai lu ça, wusste, dass Gott mit mir redet. je savais que Dieu parlait avec moi. Und dann habe ich ein Abkommen gemacht. Et alors, j'ai fait un contrat avec Dieu. Dann habe ich gesagt, Gott, ich werde predigen, Et je dis, Dieu, je vais prêcher wenn du das Wort dann bestätigst mit Zeichen und Wunder. quand toi, tu confirmes la parole avec des signes et des miracles. Und dann sagt er, okay. Il dit, OK. Wir hatten einen Hauskreis, On avait un groupe de maison, 15 Leute, 50 personnes, 15 Leute. 15 personnes. Und es war ein Hauskreisleiter dort. Il y avait un leader du groupe de maison. Und dann gehe ich zu ihm und sage, du, könntest du mich nächsten Montagabend predigen lassen? Et je lui disais, écoute, est-ce que la prochaine réunion, est-ce que tu pourrais me laisser prêcher? Das hat geheißen, das Wort bringen. Ça s'appelait amener la parole. Da guckte er mich ganz komisch an. Il me regardait bizarrement. Vor einem Jahr war ich noch im Gefängnis. Il y a un an, j'étais encore en prison. Ich war ein seltsamer Typ. J'étais un type un peu bizarre. Charakterlich war ich noch gar nicht auf der Ebene von der meisten Christen. Au niveau du caractère, j'étais pas au niveau de la majorité des chrétiens. Ich sagte, oh, ja, mach. Et je disais, oh oui, fais. Dann habe ich gesagt, ich probiere Gott. Et j'ai dit, je vais essayer. Wenn es nicht klappt, finito für mich, dann werde ich wieder Teppichbude kaufen. Alors je dis, je vais essayer quelque chose. Si ça marche pas, je vais de nouveau. Ça va être fini. J'achète de nouveau des moquettes. Und dann habe ich das Thema gesagt, ich will mal über Heilung sprechen. Et alors j'avais le thème de parler de la guérison. Ich konnte nicht predigen, Je savais pas prêcher, aber ich habe 10 Minuten geredet über Heilung. mais j'ai parlé 10 minutes de la guérison. Und dann habe ich gesagt, Herr, Et quand j'ai dit, Seigneur, jetzt bist du dran. maintenant c'est à ton tour. Und plötzlich sind in diesem Hauskreis spontan Leute geheilt worden. Et tout d'un coup, dans ce groupe de maison, les gens ont été totalement guéris. Ich habe nicht gebetet für sie. J'ai pas prié pour eux. Und plötzlich sagt, wow, meine Schulter, der Schmerz ist weg und das ist weg. Et tout d'un coup, quelqu'un dit, waouh, la douleur à l'épaule est complètement partie. Et l'autre douleur, waouh, est partie aussi. Und dann habe ich so gesagt, okay, das ist komisch, aber ich probiere es nochmal. Alors je disais, c'est un peu bizarre tout ça, mais bon, ok. Je Und den commence Montag encore une drauf fois. habe ich nochmal den Hauskreisleiter gefragt, ob ich das kann. Et le lundi d'après, j'ai redemandé le leader du groupe si je pouvais encore une fois faire. Ich sagte, ja. Il dit oui. Und dann habe ich über das Thema Vergebung gesprochen. Alors j'ai parlé du thème du pardon. Nach 10 Minuten habe ich gebetet, Après 10 minutes, j'ai prié gesagt, Gott, das bist du dran. et j'ai dit, Seigneur, c'est à ton tour maintenant. Und plötzlich fingen Leute an zu erzählen, dass sie vergeben, dass sie Bitterkeit haben, dass sie haben sich Vergebung zugesprochen. Et tout d'un coup, les gens ont commencé à parler qu'ils pardonnent, qu'ils avaient des amertumes qui pardonnent et qui pardonnent aux autres. Und ich habe noch zugeschaut. Et j'ai que regardé ce qui se passe. Ich sagte, Herr, gar nicht schlecht, was du Et je machst. disais, Seigneur, c'est pas mal ce que tu fais. Und er hat gesagt, Herr, ein drittes Mal probiere ich. Et j'ai dit, Seigneur, une troisième fois, j'essaye. Und jetzt müsste es schwieriger werden. Et maintenant, il faut que ça devienne plus difficile. Dann habe ich geredet über Befreiungsdienst. Alors, j'ai parlé de la délivrance. Oh. Und ich habe alles, was ich gelesen habe, irgendwo so zusammengebastelt Et comme ça, tout ce que j'avais lu sur la délivrance, je l'ai un peu collé, bricolé ensemble. und habe so 10 Minuten, Viertelstunde über Befreiung gesprochen. Donc, j'ai parlé 10 minutes, un quart d'heure de la délivrance. Dann habe ich 1 Minute gebetet. J'ai prié 1 minute. Herr, Seigneur, jetzt bist du dran. maintenant, c'est à ton tour. Jetzt musst du es bestätigen. Maintenant, il faut que toi, tu confirmes. Und plötzlich passierte etwas, Tout d'un coup, il y a quelque chose qui se was passe ich noch nie gesehen que habe. j'ai jamais vu. Ein junger Mann, wie vielleicht 2-3 Wochen dabei war, Un jeune homme qui était peut-être avec nous dans le groupe depuis 2-3 semaines fällt auf der Bude tombe par terre und er fängt dann wie eine Schlange durch den Raum so zu et kriechen. il commence comme ça, comme un serpent, à bouger dans la salle. Ich habe geguckt so Moi, j'ai regardé comme ça und alle Leute haben auch geguckt. et tous les gens ont regardé comme ça.
Meine Frau war die Schnellste. Ma femme était la plus rapide. Die ist aufgesprungen Elle est levée und hat geschrien, Teufel, du lass ihn los. et elle a crié « Diable, tu le lâches !» Und dann hat er gehustet und gekotzt Il a toussé, il a vomi, und die Dämonen sind les rausgegangen. démons sont sortis. Und dann bei 2, 3 anderen Leuten fingen auch Manifestationen. Et chez 2, 3 autres, il y avait aussi des manifestations. Dann habe ich verstanden, es gibt eine Ebene des Verstandes und es gibt eine Ebene des Geistes. Et alors j'avais compris, il y avait un niveau de l'intelligence et un niveau de l'esprit. Und ich habe gewusst, Et je savais, Piero, vertrau nie auf deinen Verstand. et je dis, Pierrot, ne fais jamais confiance à ta tête, à ton intelligence. Probier nicht auf menschliche Basis Gott zu dienen. N'essaie pas au niveau humain de servir Dieu. Geh auf die Ebene des Geistes. Va au niveau de l'esprit. Wenn Gott nicht das Übernatürliche dazu macht, Si Dieu ne rajoute pas le surnaturel, dann ist eine Predigt wie eine Suppe ohne Salz. alors une prédication, c'est comme une soupe sans sel. Ich weiß, viele von euch haben das gegessen, merken es gar nicht mehr. Je sais que beaucoup ont oublié ça, Haben sich daran gewöhnt. ils se sont habitués. Eine Predigt ohne übernatürliche Kraft Gottes ist tot. Une prédication sans surnaturel est morte. Gott möchte sein Wort bestätigen. Dieu voudrait confirmer sa parole. Es geht in die Ebene des Geistes. Ça va au niveau de l'esprit. Und die Ebene des Geistes hat mit dem Verstand nichts mehr zu tun. Et le niveau de l'esprit, ça n'a plus rien à voir avec notre intelligence. Das ist der Heilige Geist. Ça, c'est le Das Saint-Esprit. ist übernatürlich. C'est surnaturel. Das ist von Gott. C'est de Dieu. Und das kannst du nicht machen. Et ça, tu ne peux pas le faire. Und das geschieht nur, wenn du diese Ebene reingehst. Et ça ne se fait que, ça se réalise que quand tu rentres là-dedans. Meine Botschaft heute Abend. Mon message ce soir, Wir müssen von dieser untersten Stufe vom Materiell in die andere Stufe reingehen. il faut que nous passions du niveau bas du matériel au niveau plus haut spirituel. Ein Pastor, Un pasteur, das richtige Wort heißt der Hirte der Seele, le mot juste, c'est le berger des âmes. der tut dann gutes biblisches Wissen geben, Prinzipien geben, Il te donne des principes, un bon savoir biblique, wie ein Christ zu leben hat. comment un chrétien doit vivre, Aber es ist die unterste Stufe. mais c'est le niveau tout en bas. Ein Prophet oder ein Apostel Un prophète ou un apôtre ist von Gott berufen, est appelé par Dieu durch seinen Geist au travers de son esprit in die Ebene des Übernatürlichen zu gehen, à aller dans le surnaturel wo das Übernatürliche sich bewegen kann. pour qu'on puisse se mouvoir dans le surnaturel. Gott möchte arbeiten. Dieu voudrait travailler. Der Heilige Geist möchte sich bewegen. Le Saint-Esprit voudrait bouger. Der Heilige Geist möchte Wunder tun, dass sogar manche Ungläubige an Gott glauben. Le Saint-Esprit voudrait faire des choses pour que les incroyants se convertissent. Und als ich das verstanden habe, Et quand j'ai compris ça, dann habe ich gesagt, okay Gott, ich werde nie kein guter Prediger werden. alors j'avais dit, Dieu, je ne serai jamais un bon prédicateur. Ich werde es auch nicht lernen. Je vais essayer d'apprendre, Aber ich weiß etwas. mais je sais quelque chose. Wenn du mir etwas ins Herz legst Quand tu me poses quelque chose dans mon cœur und ich predige es, et je prêche, dann kommst du, alors toi, dann kommst du, après c'est à toi, anfängst zu wirken. c'est toi qui vas commencer à agir. Und dann wird es interessant. Et après c'est intéressant. Alles andere ist in die unterste Stufe. Tout le reste, c'est au niveau le plus bas. Und wenn ihr mal diese Ebene kennt, Et quand on connaît ce niveau, dann habt ihr Lust danach. alors on a ce soif de cela. Hast du nicht mehr runter in die erste Klasse zu gehen? Tu n'as plus envie d'aller dans la classe en bas. Weißt du, wenn einer in der Endstufe ist und jetzt sich vorbereitet für das Abitur Tu sais, si quelqu'un fait ses études et qui se prépare à faire le bac, und du schickst ihn eine ganze Woche in die erste Klasse zurück, et si tu le renvoies au CP, à l'école, dann wird er Probleme haben. il va avoir des problèmes. Es wird langweilig sein, Ça va être ennuyeux, weil das kennt er schon lange. parce que ça, il le connaît depuis longtemps. Und ich wünsche mir Moi, je souhaite, in der Schweiz, en Suisse, Deutschland, in en Frankreich, Allemagne, en France, dass Menschen Lust haben nach dieser anderen Ebene. que les gens ont soif de cet autre niveau. Und ich möchte von diesem Ebene des Geistes sprechen. Et j'aimerais parler de ce niveau de l'esprit. Und ich möchte euch etwas vorlesen heute Abend. J'aimerais vous lire quelque chose ce soir, Wir alle kennen von que vous connaissez tous, Epheser 6. Éphésiens 6.
Das ist okay, du kannst so übersetzen. Schließlich werdet stark im Herrn und in der Macht seiner Stärke. Wir sollen die ganze Waffenrüstung anziehen. Restez fort dans l'esprit, Devenez fort. devenez fort dans l'esprit et dans la puissance du Seigneur. Sehr gut. Denn unser Kampf ist nicht gegen Fleisch und Blut, Parce que notre combat n'est pas contre la chair et le sang, sondern die Gewalten gegen die Mächte, gegen die Weltbeherrscher, mais contre les puissances des ténèbres, gegen die Weltbeherrscher in dieser Finsternis, contre ceux qui règnent dans ce monde de ténèbres, gegen die geistlichen Mächte der Bosheit in der Himmelswelt. contre les esprits méchants, les puissances de ce monde. Du musst wissen, das Materielle, das Menschliche ist die unterste Stufe auf der Erde. Il faut que tu saches tout ce qui est humain, le matériel, c'est le niveau le plus bas. Und da gibt es eine Stufe drüber, das ist die Stufe des Geistes. Et après, il y a un étage au-dessus, c'est le niveau de l'esprit. Und ganz oben ist der Himmel. Et tout en haut, il y a le ciel. Und das ist auch die unsichtbare Welt. Et ça, tout ça, c'est le monde invisible. Und da gibt es eine ganze Struktur von dämonischen Mächten. Et il y a toute une structure du démoniaque. Es gibt Dämonen, wie ich gesehen habe, die sind so klein. Et il y a des démons, ils sont tout petits comme ça. Und es gibt Dämonen, die sind so groß wie dieses Gebäude. Et il y a des démons, ils sont aussi grands que cet immeuble. Und die herrschen über ganze Städte Et ils règnent au-dessus de toutes les villes, und sie herrschen über Länder ils règnent au-dessus de pays. und so ganz große dämonische Mächte. Et ça, c'est des tout grands démons. Und du hast eine Beziehung mit dem Heiligen Geist, Et toi, tu as une relation avec le Saint-Esprit, mit Engeln, avec des anges. und das ist so die unsichtbare Welt. Et ça, c'est le monde invisible. Und jahrelang Et pendant des années, haben wir Christen nous, les chrétiens, auf der untersten Stufe gelebt. on vivait au niveau le plus bas. Wir haben Zeugnis gegeben, wir haben unsere Sünde bekannt, On a donné témoignage, on s'est repenti de nos péchés, wir haben Ahnung gehabt, dass es das gibt, on avait une notion que tout ça existe, aber es war so beraten worden, bleib da unten, mais il était conseillé, reste là en bas, sei demütig, soyez humble, komm regelmäßig in die Gemeinde, viens régulièrement à l'église, unterordne dich, soumets-toi, bezahl deine Opfer. donne ta dîme. Das ist das Wichtigste von allem. Ça, c'est le plus important de tout. Und das da oben, Et ça, là, en haut, das ist gefährlich. ça, c'est dangereux. Aber was sagt die Bibel Mais dazu? que dit la Bible de cela? Fangen wir ganz vorne an. On commence tout au début. Gott sagt Adam und Eva, Dieu dit à Adam et à Ève, ihr werdet herrschen vous allez régner über alles, was in der Luft ist, sur tout ce qui est dans le ciel, über alles, was auf der Erde ist, sur tout ce qui est sur la terre, alles, was unter der Erde kriecht tout ce qui est sous la terre und alles, was im Wasser ist. et tout ce qui est dans l'eau, Auf 4 Ebenen. à 4 niveaux. Ihr werdet herrschen. Vous allez régner. Ihr seid meine Botschafter Vous êtes mes messagers auf der Erde sur la terre und ihr werdet herrschen. et vous allez régner. Und ich sage euch etwas, was die nicht wissen. Et je veux dire pour ceux qui ne savent pas, Es gibt dämonische Mächte in der Luft, il y a des démons dans l'air, diese unsichtbare Welt. dans le monde invisible, Es gibt Dämonen im Wasser. il y a des démons dans l'eau, Es gibt Dämonen auf der Erde. il y a des démons sur la terre Und es gibt Dämonen unter der Erde. et il y a des démons sous la terre. Das musst du wissen. Il faut que tu saches ça. Und es gibt auch manchmal Dämonen in Menschen drin. Et il y a aussi parfois des démons dans les humains. Und Gott sagt dem Adam und Eva, ihr werdet herrschen. Et Dieu dit à Adam et à Ève, vous allez régner. Ihr habt ein göttliches Wesen. Vous avez un être divin. Ihr werdet herrschen. Vous allez régner. Aber Adam und Eva Mais Adam et Ève, haben gesündigt. ils ont péché. Diese Schlange Ce serpent, war ein dämonisches Wesen. c'était un être démoniaque. Und sie haben die Herrlichkeit Gottes verloren. Et ils ont perdu la gloire de Dieu. Und sie konnten nicht mehr herrschen. Et ils ne pouvaient plus régner. Und sie wurde beherrscht. Mais on les a dominés. Sogar ihr Land wurde verflucht. Même leurs terres ont été maudites. Und eins von den schrecklichsten Sachen, sofort kam diese Sünde und ein Sohn hat der andere umgebracht. Et tout de suite, une malédiction qui était venue, c'est qu'un fils avait tué l'autre. Hat furchtbar angefangen. Ça avait commencé de façon vraiment terrible. Und sie konnte nicht mehr herrschen, Et ils ne pouvaient plus régner. weil die Sünde Parce que le péché trennt uns von Gott. nous sépare de Dieu. Und wir können nicht mehr herrschen. Et nous ne pouvons plus régner.
Und da kommt Jesus. Et alors Jésus vient. Ist gekommen, um heilen, befreien, vergeben. Il est venu, Jésus est alors venu pour guérir, sauver, pardonner. Aber eine vierte Dimension haben wir vergessen. Mais on a oublié la quatrième dimension. Und das heißt, ist gekommen, um wiederherzustellen. Mais il est venu pour restaurer. Das bedeutet, Ça signifie, möchte dich wieder in den Zustand reinmachen, il veut te ramener dans l'état wo Adam und Eva gehabt haben. où étaient Adam et Ève. Und das bedeutet, Et cela signifie, wenn du Kind Gottes si bist tu es enfant de Dieu und hast Beziehung mit Gott, et tu as une relation avec Dieu, da kommt der andere Bibelvers il y a un autre verset vom biblique Epheser. de Éphésiens. Wir werden mit Jesus Christus herrschen. Nous allons régner avec Jésus-Christ. Nicht gegen Fleisch und Blut, Pas contre la chair et le sang, sondern gegen diese Mächte der mais Finsternis. contre ces puissances des ténèbres. So heißen Christen Ça veut dire que les chrétiens sind berufen, sont appelés zu herrschen à régner über alles, was dämonisch ist. sur tout ce qui est démoniaque. Das ist Reich Gottes bauen. Ça, c'est construire le royaume de Dieu. Soll ich es nochmal sagen? Il faut que je répète ça. Wenn du wiedergeboren bist, Si tu es né de nouveau, und du hast Glauben, et tu as la foi, dann bist du berufen zu herrschen. tu es appelé à régner Über alles Dämonische, was im Boden drin ist. sur tout ce qui est démoniaque et qui est dans la terre. Die Bibel sagt, dass das unschuldige Blut im Boden schreit bis in den Himmel. La Bible dit que le sang des innocents dans la terre crie jusque dans le ciel. Wir werden herrschen über das, was auf der Erde ist, Nous allons régner sur ce qui est sur la terre, und das, was im Wasser ist, ce qui est dans l'eau und das, was in der Luft ist. et ce qui est dans l'air. Ich muss sagen, seit ein paar Wochen Et il faut que je dise depuis plusieurs semaines, bin ich fast 2-3 Mal in der Woche, peut-être 2-3 fois par semaine, bringt mich Gott an Orte, Dieu m'amène à des endroits, meistens wo Wasser ist, souvent où il y a de l'eau, und da spricht man über die Geister, die im Wasser sind et il me parle de ces esprits qui sont dans l'eau und wie sie herrschen. et comment eux règnent. Und ich kann das sagen, es gibt viel mehr geistliche Mächte im Wasser drin, als wir es uns vorstellen können. Et je peux te dire qu'il y a beaucoup plus de puissance démoniaque dans l'eau que nous, on puisse imaginer. Okay, aber ich komme zurück. Mais je reviens maintenant. Wir sind berufen von Gott, Nous sommes appelés par Dieu zu herrschen à régner in dieser Geistwelt dans ce monde spirituel mit Jesus Christus. avec Jésus. Und so sollen wir Reich Gottes bauen. Et comme ça, nous devons construire le royaume de Dieu. Nicht von unten anfangen, Pas commencer en bas, 2 Leute bekehren donc convertir 2 personnes, und dann eine kleine Gemeinde anfangen commencer une petite église, und dann in Konkurrenzfall zur nächsten Gemeinde. et après il y a une concurrence, une autre église, Und man kritisiert die anderen, dass die Menschen zu dir kommen. et on critique une autre église pour que les gens viennent chez toi. Das ist nicht unsere Ebene. Ça, c'est pas notre niveau. Ich kann doch sagen, Je peux te dire, wenn wir Autorität in der unsichtbaren Welt nehmen, si nous, on prend autorité dans le monde invisible, dann wird dieses Okkulte immer schwächer werden. ce monde occulte va devenir de plus en plus faible. Vor 2 Wochen hat mir Gott eine ganz starke Vision gegeben Il y a 2 semaines, Dieu m'a donné une forte vision und ich habe Gefängnisse gesehen. et j'ai vu des prisons. Und ich habe gesehen, wie Dämonen Gefängnisse haben mit vielen Menschen drin. Et je voyais qu'il y avait des démons, qu'il y avait beaucoup d'humains dans les prisons. Und haben so Gitter und zugeschlossen. Et il y avait comme ça, ils ont fermé les portes à clé de ces prisons. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me disait, das sind nicht allein Ungläubige, ce ne sont pas seulement des incroyants, das sind Gläubige drin. ça c'est des croyants, Das sind geistliche Leiter drin. ce sont des leaders spirituels. Das sind Pastoren drin. Il y a des pasteurs dedans, Die sind gebunden, ils sont liés, im Gefängnis drin. ils sont dans la prison. Vielleicht merkt man das nicht im ersten Eindruck, Peut-être qu'on ne le remarque pas à première vue, aber sie sind gebunden. mais ils sont liés. Es gab in der französischen Schweiz Il y avait en Suisse française einen Pastor, der hat immer so geschossen gegen mich. un pasteur qui avait toujours mal parlé contre moi. Er hat mich sogar mal angerufen Il m'avait même une fois téléphoné und hat mir verboten, in seiner Stadt zu predigen. et il m'avait interdit de prêcher dans sa ville. Ich glaube, 10 Jahre später Je crois 10 ans après, hat er ein Buch geschrieben il a écrit un livre und er hat gesagt, ich war 20 Jahre Alkoholiker. et il écrivait « J'étais alcoolique pendant 20 ans
Ich war so gebunden. J'étais tellement liée. Und das ist gang und gäbe. Ça, c'est une habitude. Wir sind nicht da zum Kritisieren. Nous ne sommes pas là pour critiquer. Aber viele Christen Mais beaucoup de chrétiens oder Fürbitter ou des intercesseurs sind in diese Gefängnisse drin. sont dans ces prisons-là. Alkohol, L'alcool, Pornografie, pornographie, Depressionen, la dépression, Ängste, les peurs, Geist der Armut, l'esprit de pauvreté ein Spielgeist. ou un esprit de jeu. Und sie sind da drin. Ils sont là-dedans. Sie sind Kinder Ce Gottes. sont des enfants de Dieu. Sie sind errettet. Ils sont sauvés, Aber sie sind nicht frei. mais ils ne sont pas libres. Und sie haben keine geistliche Kraft mehr. Et ils n'ont plus de force spirituelle. Sie sind müde. Ils sont fatigués. Und er hat mir gesagt, Et le Seigneur m'a dit, es ist so wichtig, c'est tellement important dass wir lernen, in diese Gefängnisse aufzuschließen. que nous apprenions à ouvrir ces prisons. Mein erster Dienst, wie ich gemacht habe im Geist, Mon premier ministère que j'ai fait dans l'esprit, war Befreiungsdienst. c'était la délivrance. Das war eine Entdeckung. C'était une découverte. Und ich fing an, Dämonen zu sehen. Et je voyais commencer à voir des démons. Und ich habe sogar gesehen, wo sie reingekommen sind und was sie machen. Et j'ai même vu où ils entraient et ce qu'ils font. Und wir haben mit meiner Frau und auch später der ganze Hauskreis viel Befreiungsdienst gemacht bei Menschen. Et avec mon épouse et après avec tout le groupe, on a fait beaucoup de délivrance chez les personnes. Und die Leute kamen von Et überall. les gens venaient de partout. Sie kamen, saßen uns in der Hauskreis, wie man zum Friseur geht, die Locke schneiden. Et ils venaient chez nous dans le groupe de maison, comme chez le coiffeur où on coupe les cheveux. Und wir haben Befreiungsdienst Et on gemacht. a fait de la délivrance chez nous. Aber ich merke, es bewegt sich nicht viel. Mais je remarquais qu'il n'y avait pas grand-chose qui changeait. Sie sind öfters wiedergekommen. Souvent, ils revenaient. Und dann hat der Herr zu mir gesprochen Et le Seigneur alors m'a parlé und hat mir ganze Bibelstelle gegeben. et il m'a montré des versets bibliques. Und plötzlich fängt er mir an zu erzählen. Et tout d'un coup, il commence à m'expliquer Ein Beispiel. un exemple. Stell dir mal vor, dass in der Stadt Basel Imagine, sur la ville de Bâle, gibt es ein Dämon il y a un démon der Spielsucht. du jeu. Und er hat vielleicht 200, 300 Leute, die abhängig sind von ihm. Et il a peut-être 200, 300 personnes qui sont dépendantes de lui. Ich weiß nicht, ob es das in der Schweiz gibt, diese Geldmaschine, wie man Geld reinschmeißt. Je ne sais pas s'il y a ces machines à sous qui existent chez vous, on met comme ça des sous dedans, Oder Wette. ou on votait, Und dann, wo die Leute ihr Geld reingeben ou on donne son argent, und sie wollen es gar nicht. mais ils ne veulent pas le faire. Und sie machen Schulden. Et ils font des dettes. Und die Ehe geht kaputt. Et leur couple, leur mariage se casse. Und die Kinder gehen kaputt. Et les enfants aussi sont cassés. Ich habe einige Männer gehabt. J'avais eu des hommes comme ça. Ein ganz toller junger Mann, Un homme magnifique, un jeune homme magnifique, verheiratet, 2 Kinder, marié, 2 enfants, Christ. un chrétien. Und dann wollte seine Frau sich scheiden lassen. Sa femme voulait divorcer. Und dann hat sie gesagt, am 2. Tag vom Monat, wenn er das Gehalt bekommen hat, ist das ganze Geld schon weg. Et elle disait que le 2e jour du mois, quand il avait ramené le salaire, le 2e jour, tout l'argent était déjà parti dans le jeu. Und die Frau hat geputzt und gearbeitet, um die Kinder zu ernähren. Et cette femme elle travaillait, elle faisait du ménage pour nourrir ses enfants. Der Mann war da und hat geweint, L'homme était là et il pleurait. hat seine Frau und die Kinder lieb gehabt. Il aimait sa femme et ses enfants. Und er sagte, ich kann nicht anders. Et il disait, je ne peux pas autrement. Weißt du, wenn ich in der Straße spaziere Tu sais, gehe quand je me promène dans la rue, und wenn es irgendwo so Maschine gibt, et quand il y a comme ça, quelque part, une machine comme ich ça, höre, wie sie mich ruft. j'entends comme elle m'appelle. Es ist wie ein Kind, die mich ruft. C'est comme un enfant qui m'appelle. Und ich gehe hin und muss mein Geld Il reingeben. faut que j'aille là-bas, que je mette mes sous dedans. Ich habe schon probiert, Wege zu nehmen, wo ich weiß, es gibt keine von dieser Maschine. J'ai déjà essayé de prendre des chemins, disait-il, où il n'y a pas ce genre de machine. Und vielleicht da denkst du, ja, das ist wohl verrückt gewesen. Et tu pensais peut-être, ouais, peut-être qu'il était un peu fou, celui-là. Aber ich habe mit anderen Seelsorgern gesprochen. Mais j'ai parlé avec d'autres qui font de la cure d'âme. Und die haben mir gesagt, die haben das Zeugnis ein paar Mal gehört. Sie hören, dieser Geist, wie sie ruft, gibt mir dann Geld. Et j'ai parlé avec plusieurs et ils disaient que les gens entendent cet esprit de ces machines qui disent « Viens et donne-moi ton argent ». Ich komme zurück. Je reviens en arrière. Stell dir mal vor, in der Stadt Basel gibt es ein Dämon der Spielsucht. Donc sur Bâle, il y a un esprit comme ça qui est dépendant au jeu. Und er hat 200 bis 300 Leute wieder kontrolliert. Et il a sous lui 200, 300 personnes qu'il contrôle. Es können sich einige bekehren. Maintenant, quelques-uns peuvent se convertir. Du kannst sie freisetzen. Tu peux les libérer.
Und durch einer freisetze, 2 freisetzen, 4 freisetzen. Tu peux en libérer 1, tu peux en libérer 2, tu peux libérer 4. Und wenn der 5. kommt, wird einer rückfällig. Et quand le 5e, tu le délivres, il y en a un des 4 qui va rechuter. Und es hört im Befreiungsdienst nicht auf. Et avec la délivrance, ça ne va pas s'arrêter. Und der Herr hat mir gesagt, Et le Seigneur m'a dit, hör auf, die einzeln zu machen. arrête de livrer chacun personnellement. Wenn du dieser Geist der Spielsucht abschießen würdest, Si toi, tu dégommes cet esprit du jeu là en haut, würde 300 Leute frei werden, einmal und frei bleiben. il y aurait 300 personnes de libres qui seraient libérées en une fois. Und dann habe ich gewusst, Et alors je savais, ich möchte Reich Gottes bauen. moi je veux construire le royaume de Dieu, Aber nicht auf der untersten Ebene, mais pas au niveau le plus bas, sondern ganz oben. mais tout en haut. Könnt ihr euch vorstellen, Est-ce que vous pouvez vous imaginer, in einem christlichen Land, dans un pays chrétien, du tust 3-4 Mal einen Freund einladen, tu invites un ami 3-4 fois zum Gottesdienst zu kommen. à venir au culte. Komm doch einmal mit. Oh, viens donc une fois. Ja, es geht gerade nicht. Oui, mais ça ne va pas juste aujourd'hui. Und du ladest ihn nochmal ein. Tu l'invites encore une fois. Nochmal ein. Encore une fois. Und das 5. Mal kann er gar nicht Nein Et sagen. le 5e fois, il ne peut pas dire non. Komm doch. Alors il vient. Er sagt, ich komme. Il dit, je viens. Und eine Stunde später ruft er an. Et 1 heure plus tard, il appelle. Oh, ich habe so Kopfschmerzen. Oh, j'ai mal à la tête. Habt ihr das auch schon erlebt? Vous avez déjà vécu ça? Was kann Schuld sein? Quelle est la faute, la cause de ça? Glaubt ihr, dass es geistliche Kräfte gibt, Est-ce que vous croyez qu'il y a des puissances die spirituelles nicht wollen, qui ne veulent pas dass Menschen in die Gegenwart Gottes kommen? que des personnes viennent dans la présence de Dieu? Ich gebe euch ein anderes Beispiel. Je vous donne un autre exemple. Wir haben so Straßeevangelisation gemacht On avait fait comme ça de l'évangélisation de rue in Heidelberg. à Heidelberg. Und ich kann das sagen, die Leute haben null Interesse. Et je peux te dire que les gens ne sont pas intéressés. Du kannst 100 oder 200 Traktate verteilen. Tu peux distribuer 100, 200 flyers, tracts. Manche Leute gucken dich an, so wie du die Pest hättest. Certains gens te regardent comme si tu avais la peste. Du merkst richtig Ablehnung. Tu sens vraiment le rejet. Die Leute wollen nichts wissen. On ne veut rien savoir de tout ça. Wenn schon der Name Jesus irgendwo draufsteht, Et surtout quand il y a le nom de Jésus écrit quelque part, gehen sie weg. ils s'éloignent, ils ne veulent pas. Er hat gesagt, Gott, du musst mir etwas geben. Et je disais, Dieu, il faut que tu me donnes quelque chose. Da sind wir den Samstag drauf auf die Straße gegangen. Donc le samedi d'après, on est allé dans la rue. Da waren so 30 Leute. On était à peu près 30 personnes. Mein Bruder hatte Akkordeon dabei gehabt. Donc le frère avait un accordéon avec lui. Dann habe ich gesagt, wir machen einen Kreis, Et j'avais dit, on fait un cercle wo wir in dem Kreis reinschauen. où les gens regardent à l'intérieur du cercle. Wir bekümmern uns nicht um die Leute On drumherum. ne s'occupe pas des gens autour de nous. Und wir beten jetzt Gott an, Et maintenant, on va adorer, louer Dieu. bis wir spüren, dass der Geist Gottes den ganzen Platz genommen hat. Jusqu'à ce que nous sentions que l'Esprit de Dieu a pris possession de toute la place. Wir haben eine Viertelstunde richtig angebetet, die Augen zugemacht und haben richtig an diesem Platz Gott angebetet. Et pendant un quart d'heure, on a vraiment fermé les yeux, on a vraiment adoré, loué Dieu. Und plötzlich habe ich gespürt, jetzt ist die Gegenwart Gottes auf dem ganzen Platz. Et tout d'un coup, j'ai senti maintenant la présence de Dieu est sur toute la place. Die ganze dämonische Mächte sind weggegangen. Toutes les puissances démoniaques sont parties. Die liebe Nichtanbetung. Ils n'aiment pas la louange. Und dann habe ich gesagt, Et alors j'ai dit, die Hälfte macht weiter la moitié va continuer und die Hälfte von uns geht jetzt auf die Leute zu. et l'autre moitié va accoster les gens. Und da könnt ihr euch nicht vorstellen, Et vous ne pouvez pas imaginer, mehr als die Hälfte der Leute haben zugehört plus de la moitié des personnes ont écouté. und wir haben fast für die, die zugehört haben, fast von 90% gebetet, die Hände aufgelegt, Heilung und Bekehrung ist geschehen. Et pour ceux qui avaient écouté, presque 90% des gens, on a prié pour eux et ils ont accepté Jésus. Wir haben Wunder gesehen. On a vu des miracles. Der Geist, der an diesem Platz gewohnt hat, Cet esprit qui habitait là sur cette place, oder die Geister, ou les esprits, die mussten weggehen. il fallait qu'ils quittent. Die Gegenwart Gottes ist gekommen. La présence de Dieu était venue Die Leute waren ganz anders. et les gens étaient complètement différents. Das war für uns Erfahrung. Ça, c'était pour nous une expérience. Da haben wir bestimmt was in 6, 7, 8 Wochen immer dort evangelisiert. Et là, on a peut-être pendant 6-7 semaines, on a toujours évangélisé. Und dann haben wir gemerkt, das zweite, dritte Mal, wir müssen nur noch 1 oder 2 Lieder singen. Et on remarquait la deuxième, troisième fois, il suffit juste encore de chanter 2 ou 3 chants.
Und sofort war die Gegenwart Gottes Et da. tout de suite, la présence de Dieu était là. Und da hat es richtig Spaß gemacht. Et ça faisait vraiment Wir plaisir haben alors. für so viele Leute auf der Straße gebetet. On avait pu prier pour tellement de gens dans la rue. Wir haben den Platz eingenommen. Nous avons pris possession de cette Und place. ich habe verstanden, Et j'ai compris, Reich Gottes bauen construire le royaume de Dieu fängt oben im Geist an. commence en haut dans l'esprit. Versteht ihr? Vous comprenez ça? Weil alles andere ist so schwierig. Tout le reste est tellement difficile. Ich kann euch sagen, Je peux vous dire, ich gehe nicht viel in die Stadt spazieren. je passe beaucoup promener en ville, Nicht viel. pas beaucoup. Und wenn ich dann in die Stadt gehe, Et quand je vais en ville, gehe ich immer an diesem Platz vorbei. je passe toujours à cette place. Und weißt du was, nach mehr als 10 Jahren ist immer noch die Gegenwart Gottes da. Tu sais, ça fait il y a plus de 10 ans, il y a cette place, il y a toujours encore la présence de Dieu. Wir haben diesen Platz eingenommen. Nous avons pris possession de cette place. Das bedeutet, Ça signifie Reich Gottes bauen. construire le royaume de Dieu. Wir müssen anfangen, im Geist Plätze einzunehmen. Nous devons, dans l'esprit, commencer à prendre possession de certaines places. Als ich das vorletzte Mal da war, waren wir in Steffisburg La dernière fois que j'étais là, ici, on était à Steffisburg. und wir haben morgens ein Seminar gehabt für Gebet bei J-Point auf diesem Berg da oben. Et le matin, on avait un séminaire en haut au Yacht Point. Und ich kann dir sagen, du merkst den Unterschied zwischen da oben und unten in der Stadt. Et je peux te dire que tu remarques une différence en haut et en bas dans la ville. Da oben ist der Himmel offen. Là en haut, le ciel est ouvert. Da ist so viel gebetet worden. On a tellement prié là en haut. Und unten in der Stadt war richtig eine Bedrückung, wie da Et war. en bas, dans la ville, il y avait vraiment une oppression qui était là. Wir müssen lernen, wieder unser Land einzunehmen und das Land im Geist zu nehmen. Il faut de nouveau que nous apprenions à prendre possession des places, des endroits et dans l'esprit prendre possession. Für die, die gestern Abend da waren, Pour ceux qui étaient là hier soir, für mich war es auch eine Art Experiment, pour moi, c'était aussi un genre d'expérience. wie wir da vorne gebetet haben. Quand nous avons prié là devant Und wir haben das Feuer Gottes gerufen. et qu'on a appelé le feu de Dieu, Da waren wir plötzlich in einer anderen Atmosphäre. on était tout de suite dans une autre atmosphère Und dann sind so viele Leute geheilt worden. et il y a plein de gens qui ont été guéris alors. Die Kraft Gottes war da. La puissance de Dieu était là. Wir haben im Geist ein Stück Platz angenommen auf einer anderen Ebene. Et dans l'esprit, nous avons pris possession d'une place plus haute. Ich gebe euch noch ein Je Beispiel. vous donne encore un exemple. Ich bin kein Sonntagmorgensprediger. Je ne suis pas un orateur du dimanche matin. Öfters rufen mich Gemeinde an. Souvent, des églises m'appellent. Ah, Piero, kannst du Sonntagmorgen bei uns predigen? Oh, Pierrot, est-ce que tu pourrais dimanche matin prêcher chez nous? Und ich weiß, dass die Hälfte der Leute, Et je sais que la moitié des die personnes, kommen als Gewohnheit. ils viennent par habitude. Die Mamas haben Stress, weil sie die Kinder anziehen La müssen Mam- und Frühstück machen. Les mamans sont stressées parce qu'il faut préparer les enfants, faire le petit déjeuner. Und dann ist ein ewiges Programm vorne dran. Et après, il y a tout un programme devant. Und dann musst du predigen. Et alors, il faut prêcher. Und ich kann das sagen, das ist trockene Arbeit. Et ça, c'est un travail très, très sec. Ich liebe es, immer paar Abend hintereinander machen. Moi, j'aime faire comme ça plusieurs soirées de suite. Heute Abend, Ce soir, wie ich reingekommen bin, quand je suis rentrée, habe ich gemerkt, oh, die Atmosphäre ist viel besser wie der erste Tag. là, j'ai remarqué que l'atmosphère est beaucoup meilleure et meilleure que le premier soir. Ich bin mit Freude reingekommen. Quand je suis rentrée avant, Ich stand eine Weile hinter j'étais un moment derrière dans le und ich coin dachte, wow, et je pensais, waouh. wir haben im Geist ein Stück Platz eingenommen. Et nous avons dans l'esprit pris possession d'une certaine place. Und am liebsten möchte ich manchmal nicht 4 Abende machen, sondern 10 Abende, 15 Abende, 20 Abende. Et de préférence, j'aimerais pas juste faire 4 soirées de suite, mais peut-être 5, 10, 20. Weißt du warum? Tu sais pourquoi? Weil jedes Mal Parce qu'à chaque fois, tun wir in der unsichtbaren Welt Freiheit machen. dans le monde invisible, on met de la liberté. Jedes Mal, wenn wir anbeten, À chaque fois que nous adorons, es können die dämonischen Mächte nicht hören. les puissances démoniaques ne peuvent pas entendre cela. Leute wie Gott anbeten, Des gens qui adorent Dieu, Leute wie Jesus anbeten. des gens qui adorent Jésus Und diese dämonischen Mächte, et ces puissances démoniaques, die hassen das. ils haïssent cela. Und wenn du öfters das machst, Et quand tu fais souvent cela, wird immer mehr geistlicher Freiraum il y a kommen. de plus en plus un espace libre dans l'esprit. Das ist der Grund, Et ça, c'est la raison warum ich immer öfters Freizeit mache von 8 oder 10 Tagen. que je fais souvent des séminaires entre 8 et 10 jours.
Und wenn ein gutes Team da ist Et quand il y a un bon team avec und die sind fit, et qui sont en forme, da kann man richtig 10, 20, 30 Tage machen. on peut faire 10, 20, 30 jours Und die Gegenwart Gottes wird immer kommen. et la présence de Dieu va toujours venir. Und ich weiß, es gibt eine Zahl, Et je sais qu'il y a un chiffre die heißt 40. qui s'appelle 40. Und es bedeutet sterben. Ça signifie mourir. 40 Jahre war Moses in die Wüste mit seinen Leuten, 40 ans, Moïse était dans le désert avec son peuple, bis alle gestorben sind. jusqu'à ce que tous étaient morts. Und 3 sind übrig geblieben. 3 ont survécu. 40 ist die Zahl des Sterbens. 40, c'est le chiffre de la mort. Jesus ist 40 Tage in der Wüste gewesen. Jésus a été 40 jours dans le désert. Und da hatte der Teufel hat keine Chance gehabt. Et après, Satan n'avait aucune chance. Ich weiß, Je sais, ein Tag, un jour, es ist mein Wunsch, c'est mon souhait. wollen am Ort 40 Abend, jeden Abend Gottesdienst machen. C'est mon désir, quelque part, de faire 40 jours, tous les soirs, un séminaire. Jeden Abend Lobpreis, Anbetung. Tous les soirs, l'adoration, la louange. Jeden Abend Proklamation. Tous les soirs, de la proclamation. Jeden Tag Anbetung. Tous les soirs, de l'adoration. Fürbitte. De l'intercession. Proklamation. La proclamation. Das Evangelium predigen mit Zeichen und Wunder. De prêcher l'évangile avec des signes et des miracles. Und nach 40 Et Tagen après 40 jours, in der unsichtbaren Welt, dans le monde invisible, da stirbt etwas. il y a quelque chose qui meurt. Sie geben auf. Ils abandonnent. Carlos Anaconda, Carlos Anaconda, der einer der größten Weltevangelisten ist, qui est un des évangélistes le plus grand au niveau du monde, hat mir selbst erzählt, lui m'a raconté lui-même, hat in Argentinien 40 Tage gepredigt, jeder Abend am selben Platz. donc il m'a raconté qu'en Argentine, il a prêché 40 jours au même endroit. Es ist sogar ein Film gemacht worden. Ils ont même fait un film de cela. Es waren 5000 Leute draußen Il y avait 4-5 000 personnes dehors und dann haben sie ein Zelt gehabt et ils avaient une tente mit 1000 Leute avec 1000 personnes. und das haben sie nur gemacht für Befreiungsdienst machen. Ça, ils ont que fait pour la délivrance. Und er fing an zu predigen und zu beten Il a commencé à prêcher, à prier und hunderte Leute fingen an, Dämonen wegzugehen. et des centaines de personnes, les démons les ont quittés Und sie haben sie rübergetragen, um für diese Bete und Befreiung zu machen. et ils les ont transportés dans la tente pour faire de la délivrance, Und er pour prier sagte, pour eux. jeden Abend haben sich hunderte Leute bekehrt. Et il disait tous les soirs, des centaines de personnes se sont converties. Und er gesagt, am 40. Tag Et il disait au 40e jour, habe ich 3 Tage weitergemacht. j'ai continué 3 jours après. Und diese 3 Tage Et ces 3 jours, haben sich mehr Leute bekehrt wie in den 40 Tage vorher. il y a plus de personnes qui se sont converties que les 40 jours précédents. Wir sollen aufhören, tolle Programme zu machen. Il faut que nous arrêtions à faire des super programmes. Es ist eine Zeit da, Il y a un temps qui est là wo Gott Menschen ruft. où Dieu appelle des personnes. Eine prophetische Gebetsarmee. Une armée de prières prophétiques Wie Gott Menschen ruft, où Dieu appelle des personnes in die unsichtbare Welt zu kämpfen. pour se battre dans le monde invisible, Chaos zu machen. de faire du chaos, Die dämonischen Mächte so zu schwächen, d'affaiblir tellement les puissances démoniaques dass Gefängnisse aufgehen, que les prisons s'ouvrent dass Leute frei werden. et que les personnes soient libres Und dass sie kommen können, sich entscheiden für Jesus oder gegen Jesus. et qu'ils puissent venir et se décider pour Jésus ou contre Jésus. Dass die Gebundenen frei werden. Que ceux qui sont liés sont libérés. Wir müssen anfangen, einen Blick zu haben für die unsichtbare Welt. Pour que nous commencions à avoir un regard sur le monde invisible. Dass wir wissen, was das Dämonische, wie das funktioniert. Pour que nous sachions comment le monde démoniaque fonctionne. Und dass wir anfangen, es zu zerstören in Jesu Et que Namen. nous commencions à le détruire au nom de Jésus. Eine Frau hat mir gesagt, ich möchte gern, Une femme m'avait dit, j'aimerais bien, aber ich weiß nicht, wie ich beten soll. mais je ne sais pas comment je dois prier. Ich gehe öfters spazieren, ich möchte beten. Souvent, je marche, je me balade, Aber ich weiß je nicht, peux was ich prier, beten mais je soll. ne sais pas ce que je dois prier. Ich sage immer, wie ich bete. Et je lui dis comment moi je prie. Wenn irgendwo ich hingehe, Quand je vais quelque part, ich habe den Eindruck, ich soll beten, j'ai l'impression que je dois prier. habe ich nur ein Gebet. J'ai qu'une prière. Dein Reich komme, dein Wille geschieht. Dein Reich komme, dein Wille geschieht. So im Himmel, hier, in Jesu Namen. Dein Reich komme, dein Wille geschieht, hier. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Que ta volonté soit faite sur la terre, au ciel, sur la terre. Und ich weiß, dass Ici. diese dämonischen Mächte dieses Gebet hassen, Et je sais que les puissances démoniaques haïssent cette prière. weil Jesus uns gelernt hat. Parce que Jésus nous l'a enseigné.
Und wie mehr du das betest, Et plus tu pries cela, kommt diese Gebetssalbung auf dich. il y a cette onction de prière qui vient sur Es toi. kommt immer stärker. Ça devient de plus en plus fort. Und plötzlich fängst du an zu sehen. Et tout d'un coup, tu commences à voir. Und plötzlich fängst du an zu prophezeien, Et tout d'un coup, tu commences à prophétiser dass in diese Straße der Geist der Lüge und des Hasses weg wird gehen. que dans les rues, il y a les esprits de haine et de mensonges qui s'en vont. Und ich fange an zu prophezeien, Erweckung. Et je commence à prophétiser le réveil. Ich sage, in der Stadt wird Erweckung geschehen und die Kraft Gottes wird kommen und Zeichen und Wunder und Menschen werden frei werden. Et je prophétise que les gens se convertissent, que des signes et des miracles se passent dans les villes. Und wie mehr du betest, Et plus que tu pries, ganz einfach, tout simplement, mehr wird der Heilige Geist kommen. plus le Saint-Esprit va venir. Und der Gebetsgeist kommt. L'esprit de prière va venir. Das Schlimmste, was passieren kann, wenn du das machst, Le pire qui puisse arriver quand tu fais ça, wenn der Feind kommt quand l'ennemi vient, und fängt an, über dich zu reden. il commence à parler de toi. Aber dir geht's doch so schlecht. Mais tu vas donc si mal. Bete doch jetzt für dich, Prie donc pour toi für deine Nachbarn. ou pour tes voisins. Und plötzlich fällt diese Ebene 10 Stufen runter auf die unterste Ebene Et tout wieder. d'un coup, de ce niveau en haut, tu tombes à 10 étages plus bas. Bete nicht für dich. Ne prie pas pour toi. Trachte zuerst am Reich des Herrn Cherchez d'abord le royaume de Dieu. und Gott wird dir alles geben, was du brauchst. Et Dieu te donnera tout ce que tu auras besoin. Ich habe so eine Sehnsucht nach einer Gebetsarmee, J'ai tellement ce désir de cette armée de prière prophétique wie in diese geistliche Ebene gehen. qui vont dans ce niveau spirituel. Und ich verspreche dir, sie werden wachsen. Moi, je te promets, elle va grandir. Wenn du anfängst, Quand tu commences und ich sage, ich werde jeden Tag nur eine Viertelstunde, et que tu dis tous les jours que je vais que un quart d'heure, ich gehe irgendwo spazieren, je vais promener quelque part ich nehme diese Straße ein, et je vais prendre possession de cette rue. ich laufe jetzt um den Kindergarten, Je prie autour d'un jardin d'enfants, dass die Lehrer wieder drin sind und wie in den Kindern lernen wollen, dass es kein Mann und keine Frau gibt, dass dieses blöde geistliche Sache weggeht. que dans cette école où on veut enseigner qu'il n'y a pas d'homme et de cette femme, que cet esprit s'en va de cette école. Diese Kinder, sie gehören dir Ces enfants t'appartiennent à toi und sie werden Mann oder Frau sein. et ils vont être hommes ou femmes. Manche Sachen kann man an der Kamera und am Mikro nicht sagen, Certaines choses on ne peut pas dire au micro, dans la caméra, aber wenn du geistlich betest, kannst du sagen. mais quand tu pries spirituellement, tu peux le Du dire. kannst dem Teufel sagen. Tu peux le dire à Satan. Die Kindergärten sind heilig, Et un jardin d'enfants, c'est saint. die Schulen sind heilig, Les écoles sont saintes. die Universität wird die Kraft Gottes kennenlernen. Les universités vont connaître la puissance de Dieu. Wir müssen Befreier und Befreierin Il werden. faut que nous soyons des libérateurs, des libératrices. Hör auf, dich selbst. Arrête de t'occuper de toi-même. Hör auf, egoistisch zu sein, Arrête d'être égoïste. wenn du anfängst, in das Reich Gottes reinzugehen. Quand tu commences à rentrer dans le royaume de Dieu, Du wirst Erkenntnisse bekommen. tu vas recevoir des révélations. Ihr könnt euch nicht vorstellen. Vous ne pouvez pas vous imaginer. Gott wird dir Offenbarung geben, Dieu va te donner des révélations wenn du gehst. quand tu vas. Vor einiger Zeit kam eine Frau auf mich zu, Il y a un certain temps, une femme venait me voir, eine gläubige Frau. une femme croyante. Sagt, Piero, du bist doch Prophet. Elle dit, Pierrot, t'es donc prophète? Kannst du das bestätigen, dass ich die Gabe der Heilung habe? Pierrot, est-ce que tu peux confirmer que j'ai le don de guérison? Ich habe schon 10 prophetische Leute bekommen, dass ich die Gabe der Heilung habe. J'ai déjà eu 10 prophéties de 10 personnes que j'ai le don de guérison. Und da habe ich gesagt, vor wie viele Leute hast du schon die Hände aufgelegt? Et j'ai demandé pour combien de personnes t'as déjà imposé les mains. Ich sagte, ich habe noch nicht angefangen. J'ai pas encore commencé, elle dit. Dann habe ich gesagt, du hast die Gabe nicht. Alors j'ai dit, tu n'as pas le don. Wenn du Gott wärst, würdest du die Gabe so jemand geben, Si tu étais Dieu, tu donnerais le don à une personne comme ça, wie nur Bestätigung will, qui veut que des confirmations, wie nur Streichlein halten will? qui veut que des caresses, Oder einer, wie sagt, ich habe keine Gabe, aber ich bete trotzdem, mais ou quelqu'un qui dit, moi j'ai pas de don, mais je prie quand même weil ich habe Glauben, parce que j'ai la foi, weil ich habe Autorität gegen Krankheit. parce que j'ai l'autorité contre la maladie. Langsam wird es geistlich heiß. Doucement, ça devient chaud spirituellement. In der Bibel steht geschrieben, Dans la Bible, il est écrit von unserem Herrn, de notre Seigneur wie ein Kriegsheld ist. qui est un héros de guerre. Und hat einen gellenden Schrei in die unsichtbare Welt reingeschrien. Et il a poussé un cri dans le monde invisible. Und die dämonischen Mächte wissen,
Et les puissances démoniaques savent, die Autorität von Jesus kommt wieder auf Erde, auf seine Kinder. l'autorité de Jésus revient sur la terre et sur ses enfants. Und heute Abend Et ce soir, möchte ich, dass du diese Autorität kennenlernst. j'aimerais que tu apprennes à connaître cette autorité. Du bist kein Opfer. Tu n'es pas une victime. Du bist ein Täter des Wortes Gottes. Tu es un acteur de la parole de Dieu. Ich sehe gerade, wie der Heilige Geist sein Wort bestätigt. Je vois que le Saint-Esprit confirme sa parole. Und ich sehe gerade wie ein Feuer. Je vois comme Ein Feuer, un feu das Herz von Menschen berührt. touche le cœur des personnes. Etwas in dir drin Quelque chose en toi ist gerade am Explodieren. est en train d'exploser. Etwas in dir explodiert gerade. Quelque chose est en train d'exploser en toi. Weißt du, was das ist? Tu sais ce que c'est? Das ist dein Geist, C'est un esprit. der wie eingesperrt war. Celui qui était enfermé In Religiosität, dans la religiosité, in Dogmen, dans les dogmes. war eingesperrt. Il était enfermé. Und irgendwo spürst du, wie der Heilige Geist Et quelque part, je sens que le Saint-Esprit dich berührt. te touche. Dein Geist, Ton esprit möchte kämpfen. voudrait se battre, combattre. Möchte frei Il werden. voudrait devenir libre, Die Kraft Gottes kennenzulernen. connaître la puissance de Dieu. Nicht in deiner Theologie, nicht in deinem Verstand, Pas seulement la théologie, ton intelligence, aber in deinem Geist. mais dans ton esprit. Dieser Gott des Feuers. C'est un Dieu de feu, Dieser Gott des Feuers. ce Dieu de feu. Dieses Feuer ist nicht, um dich zu segnen, Ce feu, c'est pas pour te bénir, sondern es ist eine Autorität des Herrschen in der unsichtbaren Welt. mais c'est une autorité pour régner dans le monde invisible. Es soll stärker kommen. Ça doit venir plus fort, Nicht für alle. pas pour tous, Für die, wie Gott ruft heute Abend, mais pour ceux qui sont appelés par Dieu ce soir eine Kämpferin, ein Kämpfer Gottes zu sein. à être un combattant, une combattante pour son Dieu. Dieser Gott des Feuers, Ce Dieu du feu, dieser eifersüchtige Gott, ce Dieu jaloux, der möchte dich rufen il veut t'appeler und deinen Geist freisetzen. et libérer ton esprit. Freisetzen. Libérer ton esprit. Freisetzen. Libérer ton esprit. Jahrelang. Pendant des années, Vielleicht hat ein religiöser Geist dich kontrolliert, peut-être qu'un esprit religieux t'avait contrôlé, aber heute Abend mais ce soir, setzt Gott frei. Dieu libère. Dein Geist wird freigesetzt. Ton esprit est libéré. Dein Geist wird Ton freigesetzt. esprit est libéré. Dein Geist wird Ton freigesetzt. esprit est libéré. Dein Geist wird freigesetzt. Il est libéré. Er wird freigesetzt Il est jetzt. libéré. Er wird freigesetzt. Maintenant, il est libéré. Er wird Il freigesetzt. est libéré. Ist das Feuer. C'est le feu. Ist das Feuer C'est le Gottes. feu. Das Feuer C'est le Gottes. feu de Dieu. Auch da soll es kommen. Aussi, ici, ça doit venir. Soll kommen. Ça doit venir. Dieser coole Schweizer wird aufhören, cool zu sein. Ce Suisse cool, il va arrêter d'être cool. Es wird aufhören. Ça va s'arrêter. Denn der Gott des Feuers ist nicht cool. Parce que le Dieu du feu n'est pas cool. Er brennt. Il brûle. Er brennt. Il brûle. Es kommt. Ça vient. Es kommt. Ça vient. Dieses Feuer. Ce feu vient. Dein Verdammnis wird Ta aufhören. condamnation va s'arrêter. Und du wirst dienen. Et tu vas servir. Vater, ich rufe dieses Feuer. Père, j'appelle ce feu, Dieses Feuer ce Gottes. feu de Dieu, Dieses Feuer. ce feu, Dieses Feuer. ce feu, Dieses Feuer. ce feu, Dieses Feuer. ce feu, Dieses Feuer ce Gottes. feu de Dieu. Hör zu, wenn du langsam spürst, in dir ist etwas drin, wie explodieren möchte. Écoute, si en toi il y a quelque chose qui, tu sens comme quelque chose veut exploser en toi, Steh nur auf. lève-toi simplement. Steh nur auf. Lève-toi simplement. Und streck deine Hände zu Gott. Et élève tes mains vers Dieu. Es ist etwas hier. Il y a quelque chose qui est là. Es ist gefährlich. C'est dangereux. Es ist ein eifersüchtiger Gott. C'est un Dieu jaloux. Es ist ein eifersüchtiger Gott. C'est un Dieu jaloux. Ein Gott des Feuers. Un Dieu du feu. Feuer. Un feu de Dieu du feu. Feuer. Feu. Feuer. Le feu. Feuer. Le feu. Feuer, wie jede Verdammnis wegnimmt. Le feu qui anéantit la condamnation. Feuer. Le feu. Wow. Feuer. Le feu. Feuer. Feu. Bis in die Knochen hinein. Jusque dans tes os. Bis in die Füße hinein. Jusque dans tes pieds.
in deine Hände dans hinein, tes mains, in deine Blicke. dans ton regard. Es wird manchmal durch deine Augen wird dieses Feuer Gottes rauskommen. Parfois de tes yeux, ce feu de Dieu va sortir de toi. Und Hexerei wird dich nicht mal anschauen können Et mehr. la sorcellerie ne pourra même pas te regarder. Du wirst sehen, wie Leute ihren Blick runter machen, wenn sie dich Tu anschauen. vas voir, les gens vont baisser leur regard. Es ist dieser Gott des Feuers, wie das C'est macht. ce Dieu du feu qui fait Es cela. ist das Gott des C'est Feuers. ce Dieu du feu qui fait cela. Dieser Gott des C'est Feuers. ce Dieu du feu. Feuer. Feu, Feuer feu, Gottes. feu de Dieu, feu de Dieu. Komm, dieses Feuer. Ce feu de Dieu, Dieses Feuer. c'est ce feu de Dieu. Dieses Feuer. Ce feu, Es ist hier. il est là, Es ist hier. il est là. Feuer Gottes. Feu de Dieu. Vater, Feuer für Le Nationen. Père, le feu pour les nations. Keine Religiosität, Feuer. Du feu. Wow. Oh, danke, Herr. Merci Seigneur. Das kommt noch. Ça vient encore. Kommt noch. Ça vient encore. Ist jemand, du spürst, wie deine ganze Wirbelsäule vibriert jetzt. Quelqu'un, tu sens que ta colonne vertébrale vibre maintenant. Es ist so, wie Hexerei von dir weggeht. La sorcellerie te quitte maintenant. Du bist als Kind geweiht worden für Hexerei. Enfin, on t'a consacré à la sorcellerie. Aber Gott sagt, Mais Dieu dit, mein Feuer mon feu kommt jetzt über dich. vient maintenant sur toi. Es kommt jetzt über dich. Ça vient maintenant sur toi. Und Hexerei wird keinen Einfluss mehr haben über dein Et la Leben. sorcellerie n'aura plus d'influence sur toi. Und du wirst Autorität über Hexerei Et bekommen. toi, tu vas recevoir l'autorité sur la sorcellerie. Du wirst Hexerei so brechen. Tu vas briser la Es kommt sorcellerie. noch. Es Ça kommt. vient. Ça Dieses vient. Feuer Gottes kommt. Ce Dieses feu de Feuer. Dieu vient. Ce feu de Dieu vient. Es kommt. Ça vient. Es kommt. Ça vient. Atme es mal ein. Inspire, voir. Einige werden wie dieses Feuer riechen können. Certains vont pouvoir sentir ce feu. Sie werden es riechen können. Vont pouvoir sentir. Atme es ein. Inspire. Jesus hat gesagt, ich bin gekommen, um ein Feuer anzuzünden. Jésus a dit, je suis venu pour allumer un feu. Ich wünschte mir, es brenne schon. Je souhaiterais qu'il brûle déjà. Jesus wünscht sich heute Abend, Jésus souhaite ce soir dass das Feuer, que ce feu, Gottes, que ce feu de Dieu, es brennt in dir. il brûle en toi. Es brennt. Ça brûle en toi. Ein heiliger Gott. Un Dieu saint. Dieser Gott des Friedens Et ce Dieu de la paix, sagt auch, ich möchte mein Frieden über dich legen il jetzt. dit, j'aimerais poser ma paix sur toi Wo maintenant. vielleicht einige Sachen gerade aufgegangen sind in dir Où drin. maintenant, il y a des choses qui sont parties de toi maintenant. Und Gott sagt, ich möchte jetzt meinen Frieden über dich legen. J'aimerais maintenant poser ma paix sur toi maintenant. Und dieser Friede Et cette paix, soll die ganze Nacht pour toute la nuit, soll auf dir liegen. doit être posée sur toi. Er soll auf dir liegen. Elle doit être Jetzt. posée sur toi maintenant. Jetzt. Maintenant. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Es kommt aber Ça jetzt. vient maintenant. Komm, atme es nochmal ein. Bien, inspire encore. Ich sehe gerade, wie die Herrlichkeit kommt. Je vois comme la gloire de Dieu vient. Und die Herrlichkeit jetzt kommt. La gloire de Dieu vient maintenant. Jetzt. Maintenant. Danke, dass Ablehnung keinen Platz mehr hat. Merci que le rejet n'a plus de place Und dass die Heiligkeit Gottes da et ist. que la gloire de Dieu est là. Dass es jetzt da ist. Qu'elle est là maintenant. Ich weiß nicht, wie Gott jemand sagen möchte. Je sens que Deine Dieu- Sünde sind dir vergeben. Je sens que Dieu veut dire à une personne, tes péchés te sont pardonnés. Und ich sehe gerade, wie ein Deckel aufgeht Et je vois comme un couvercle s'ouvre und etwas geht raus. et quelque chose sort. Es geht raus. Ça sort. Psst. Beruhigt sie gerade ein bisschen. Und es geht etwas weg jetzt. Il y a quelque chose qui part maintenant. Diese Worte, deine Sünde sind dir vergeben, gibt er jetzt. Oh, tes péchés te sont pardonnés et maintenant te donne la liberté. Jetzt. Maintenant. Jetzt. Maintenant. Danke, dass heute Abend nicht ein Feuer da ist, sondern ein übernatürlicher Friede. Merci que ce soir, il n'y a pas que ton feu qui est là, mais une paix surnaturelle aussi. Manchmal in diesem Friede drin Parfois, dans cette paix-là, wird Gott zu dir sprechen. Dieu va
te parler. Und du wirst Autorität bekommen. Et tu recevras l'autorité. Und der übernatürliche Glauben in diesem Friede Gottes Et drin une foi surnaturelle dans cette paix de Dieu, wird da sein. elle va être là. Ich hätte gern, dass wir das Lied singen J'aimerais nochmal. bien qu'on chante le chant. Wie der Refrain heißt, mir ist wohl. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Weißt du, es ist wichtig, dass wir das Gefühl haben, uns wohl zu fühlen. Tu sais, c'est important que nous ayons ce sentiment de nous sentir à l'aise. Aber ich glaube, ich möchte es nochmal singen, weil Jesus sich wohlfühlt. Mais j'aimerais encore le sentir, le chanter pour que Jésus se sente à l'aise. Jesus fühlt sich wohl heute Abend, Jésus se sent à l'aise ce soir weil ruft uns, parce que lui nous appelle in diese Geistebene zu gehen, à aller dans ce niveau den spirituel, Platz einzunehmen, de prendre possession, prendre place, Platz einzunehmen, de prendre notre place, vom Religiösen weg, de partir de la religiosité, in diese Ebene des Geistes zu gehen. de rentrer dans ce niveau spirituel. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl, mir ist wohl in dem Herrn. Könnt ihr sagen Amen dazu? Est-ce que vous pouvez dire Amen à cela? Dürft euch noch einen Moment hinsetzen. Vous pouvez vous rasseoir un moment. Ja, es tut mir echt leid, dass wir jetzt aufhören. Ich würde noch gern ein paar Tage weitermachen. Es wird jetzt immer interessanter. Je suis désolée que nous devons arrêter ce soir. J'aimerais bien continuer encore plusieurs jours. Ich glaube, es wird immer mehr kommen, immer mehr kommen. Je crois Amen. qu'il y aurait toujours plus de personnes qui viendraient à chaque soirée. Nicht Person, Geist. Dans l'esprit, il y aurait toujours Dass plus der et Geist plus. immer mehr kommt. Und immer Que mehr l'esprit viendrait toujours plus et plus. kommt. Und immer mehr. Et toujours plus. Ich hoffe, dass wir bald Früchte sehen. J'espère que nous verrons bientôt les fruits de cela. Weißt du, es gibt ein Maß, Tu sais, il y a une mesure wo die Dämonen wissen, sie haben keine Chance. où les démons savent ils n'ont aucune chance. Die Pharisäer haben im Moment gesagt, als alle Jesus nachgefolgt sind, wir können nichts mehr machen. Sie folgen ihm alle nach. Les pharisiens, à un moment, ils ont dit, quand ils voyaient que toute la foule le suivait, ils disaient, nous ne pouvons plus rien faire, toute la foule le suit.
Sie haben aufgegeben. Ils avaient abandonné. Und ich weiß, es gibt einen Moment, Et je sais qu'il y a un moment, diese dämonischen Mächte, ces puissances démoniaques die alles kontrollieren. qui contrôlent tout, Vielleicht deine eigenen Kinder. peut-être tes propres enfants, Sie werden loslassen. ils vont lâcher. Und da wirst du sehen, Vous allez voir, da wird es Welle der Erweckung geben. il y aura des vagues de réveil. Jetzt ist die Zeit der Vorbereitung. Maintenant, c'est le temps de la préparation. Jetzt ist die Zeit, wo Gott seine Armee vorbereitet. Maintenant, c'est le moment où Dieu prépare son armée. Und viele von euch sind berufen, da reinzugehen. Et beaucoup d'entre vous ici sont appelés à rentrer dedans, In eine ganz andere Ebene, dans un niveau tout différent, wo sie das Feuer Gottes erleben où ils werden. peuvent vivre ce feu de Dieu, Das Feuer Gottes le erleben werden. feu de Dieu, qui puisse vivre cela. Herr Jesus, Seigneur Jésus, ich tue sie jetzt dir anvertrauen. maintenant je te les confie. Du wirst sie weiterführen. Toi, tu vas les conduire plus loin. Du wirst sie weiterführen. Toi, tu vas les conduire Es werden starke Männer und Frauen Gottes werden, et ils vont devenir des hommes et des femmes forts en toi für die unsichtbare Welt, pour le monde invisible, den Geist reinzugehen. pour rentrer dans l'esprit. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Wir werden das Lied mal ganz noch einmal singen und wenn es im Herzen hat, ich weiß, vielleicht ist es manchmal fast peinlich, mir auch, aber wenn es im Herzen hat, Gott etwas zu geben, dass wir wieder öfters kommen können, dann gibt es in diese Körper hinein und Gott soll es segnen dafür. Und dann, wenn wir noch Gebetsteam haben, wie kurz und kräftige Gebete aus werden teilen. On va encore chanter un petit chant et on va faire passer les corbeilles. Soyez libres de donner ce que vous voulez. Et après, il y aura encore les groupes de prière devant. Et devant à droite, il y aura le groupe de prière pour les francophones, pour ceux qui veulent la prière. Mein Herz noch
Ich lieb dich, Herr, nie verlässt mich deine Gnade, jeden Tag hältst du mich in der Hand. Vom Moment an, wenn ich erwache, bis ich mich schlafen leg, singe ich von deiner Güte. Ich lieb dich, Herr, jeden Tag lässt du mich in der Hand. Vom Moment, wenn ich erwache, bis ich mich schlafen leg, singe ich von der Güte. Ganzes Leben warst du treu, mein ganzes Leben warst du so gut. Solange ich kann, solange ich atme, singe ich von deiner Güte, mein Gott. Singe ich von deiner Güte, mein Gott. Singe ich von deiner Güte, mein Gott. Ich lieb dich, Herr, nie verlässt mich deine Gnade, jeden Tag hältst du mich in deiner Hand. Vom Moment, wenn ich erwache, bis ich mich schlafen leg, singe ich von deiner Güte, mein Gott. Mein ganzes Leben warst du treu, mein ganzes Leben warst du so gut. Solange ich kann, solange ich atme, singe ich von deiner Güte, mein Gott. Mein ganzes Leben warst du treu, mein ganzes Leben warst du so gut. Solange ich kann, solange ich atme, singe ich von deiner Güte, mein Gott. Ich lieb dich, Herr, du verlässt mich deine Gnade, jeden Tag hältst du mich in der Hand. Vom Moment, wenn ich erwache, bis ich mich schlafen leg, singe
Ich kenne dich als Vater, ich kenne dich als Freund, ich lebe in deiner Güte, mein Gott, oh Herr. Mein ganzes Leben warst du treu, mein ganzes Leben warst du so, so gut. Solange ich kann, solange ich atme, singe ich von deiner Güte, mein Gott. Mein ganzes Leben warst du treu, mein ganzes Leben warst du so, so gut. Solange ich kann, solange ich atme, singe ich von deiner Güte, mein Gott. Mein ganzes Leben warst du treu, mein ganzes Leben warst du so, so gut. Solange ich kann, solange ich atme, singe ich von deiner Güte, oh Gott. Singe ich von deiner Güte, oh Gott. Ich liebe dein Wort, du führst mich auch durch das Feuer in tiefster Nacht. Bist du nah wie kein anderer. Ich kenne dich als Vater, ich kenne dich als Freund, ich lebe in deiner Güte, mein Gott. Mein ganzes Leben warst du treu, mein ganzes Leben warst du so, so gut. Solange ich kann, solange ich atme, singe ich von deiner Güte, mein Gott. Singe ich von deiner Güte, mein Gott. Singe ich von deiner Güte, mein Gott. Ich lieb dich, Herr. Nie verlässt mich deine Gnade jeden Tag. Hältst du mich in der Hand. Vom Moment, wenn ich erwache, bis ich mich schlafen leg, singe ich von deiner Güte, oh Herr. Ich lieb dein Wort, du führst mich auch durch das Feuer in tiefster Nacht. Bist du nah wie kein anderer. Ich kenne dich als Vater, ich kenne dich als Freund. Ich lebe in deiner Güte, mein Gott.
Denn
mein Herz nur dich vergeht, denn ich liebe dich so sehr, oh Herr. Du erfüllst mein Sein, mein Trost bist du allein, denn ich liebe dich so sehr, oh Herr, oh Ehre sei dem Lamm. Du bist Gott von Anfang an. Dein Thron erstrahlt von Herrlichkeit. Ich bin da, ich bin deine Ewigkeit. Ich bin dein, ich bin I am dwell with my soul. I am dwell with my soul. I am dwell.
in der Schweiz.